tam siedzi poświęcony na wieczorku pana Adama Ziemianina wraz z przyjaciółmi. Zapraszam serdecznie. Witamy serdecznie. Chciałbym ten wieczór dzisiejszy nazwać majówką poetycką. Maj sprzyja poezji. Myślę, że w Jędrzejowie szczególnie będzie okazja do tego, żeby to spotkanie autorskie z przyjaciółmi, którzy rzadko miewają czas, żeby znaleźć troszeczkę miejsca i w swoim kalendarzu, żeby spotkać się wspólnie. I tutaj właśnie w Jędrzejowie robimy takie spotkanie autorskie. Jest to nietypowa sprawa, bo w zasadzie to zespół konceptuje, a ja w trakcie koncertu czytam trochę wierszy. Teraz będzie troszeczkę proporcja odwrócona, będzie trochę więcej wierszy, będą śpiewane utwory, wiersze moje i w ogóle powinno być miło i sympatycznie. A żeby zacząć jakoś tak wiosennie, chciałbym przeczytać na początek i dedykować wszystkim wspaniałym dziewczętom i paniom, które się znalazły tutaj na tym spotkaniu, wiersz, który nosi tytuł Twój portret wiosenny. Chciałbym Cię narysować wiosny delikatną kreską, by zbiegły się wszystkie fiołki nad zbudzoną z zimy rzeką. Chciałbym, by Twe włosy były jak warkocze leszczynowe, a usta Twe szalone w kolorze pierwszych poziomy. Chciałbym, by Twe oczy w majową mgłę były oprawione, żebyś cała się śmiała jak wiosenny dzwonek. Chciałbym, lecz słów brakuje i wszystkie się plączą. Chciałbym, lecz nie zdążyłem. Dzień znów schodzi się z nocą. A teraz dalej pozostańmy w nastroju wiosennym i oto wiersz, który powstał trochę dawniej niż ten ostatnio czytany i jest to wiersz Wiosna pod Żegiestowem. Jaskółka zaczynia wiosnę, miota się między niebem a ziemią, skrzydłem swym niczym wiosłem pomaga mieszać zieleń Panu Bogu. Mieni się w oczach, bo lot swój zniża, to podnosi, kaczeńcy całkiem w dole, zupełnie żółte z zazdrości. I my o nie miali w zachwycie, tak jak każdej wiosny. Stoimy przed wielką tajemnicą, jak na początku ludzkości. I aby jeszcze nasycić tę salę wiosną, przeczytam makatkę z tym barku. Być może, że po tej wizycie w Jędrzejowie powstanie jakaś makatka z Jędrzejowa, ale nie obiecuję na pewno. W każdym razie maj tutaj jest przepiękny. Makatka z tym barku. Rynek w tym barku przykryć można dłonią, razem z kościołem i dzwonnicą. Kiedyś byłem tutaj razem z tobą, dziś sam dla siebie to odkrywam. A może tylko mi się zdaje, bo wiosny pełno wszędzie śpiewa i maszerują na zielono w dostojnej procesji drzewa. I żuk majowy, jak ksiądz idzie przez rynek z dawnego wieku, on to prowadzi całą procesję bez żadnego pośpiechu. A w górze anioł gra zielony na wielkiej niebieskiej harfie, aż drżą wszystkie kościelne dzwony między Limanową a tym barkiem. I proszę Państwa, jeszcze jeden wiersz z tych wiosennych, króciutki, o Podbiałach. Podbiały to miękkie ślady aniołów po nieprzespanej nocy. Idę po podbiałowej łące z anielską cierpliwością. Może i mnie dopuszczą do swej tajemnicy. I proszę Państwa, moi przyjaciele z zespołu Stare Dobre Małżeństwo zaprezentują wiersz Dwie okoliczności łagodzące, też wiosenny. Szliśmy do siebie, ty i ja,
a drogi nasze wciąż mroczne były. Lecz znalazł się ktoś i pomógł nam się spotkać wśród zielonej naszej równiny. Wyszliśmy piękni dla siebie i tacy zadziwieni. Nasze serca gorące bić równo zaczęły, jakby same tylko były na ziemi. A przecież mogłem być przed twoją erą. A przecież mogłaś być przed moją erą. A przecież mogłem być przed twoją erą. A przecież mogłaś być przed moją erą. Zbiegliśmy razem ty i ja z gór ośnieżonych w ciepłą dolinę. Kto tak dobry był i pomógł nam się spotkać w tej ożalałej gęstwinie. Wyszliśmy nacy dla siebie i tacy zadziwieni. Nasze zegarki ślepe chodzić równo zaczęły o jednej i tej samej godzinie. A przecież mogłem być przed twoją erą. A przecież mogłaś być przed moją erą. A przecież mogłem być przed twoją erą. A przecież mogłaś być przed moją erą. Język nasz trudny. Powiedziałem ci kiedyś, moja miła, że dzika jesteś jak kosodrzewina, a właściwie nic ci nie powiedziałem. Rzekłem kiedyś do ciebie, moja droga, że zbyt późno cię spotkałem, szkoda, a właściwie nic tobie nie rzekłem. Pytałem się raz ciebie, moja piękna, czy szum naszej krwi da się zapamiętać, a właściwie o nic nie pytałem. Mówiłem w środku lata, moja gorąca, że schodzimy po schodach do słońca, a właściwie nic nie mówiłem. Opowiadałem ci w zapale, moja majowa, gdzie piwonia płatki wieczorem chowa, a właściwie niczego ci nie opowiedziałem. Tłumaczyłem ci dość długo, moja cicha, i wybrałaś mnie za przewodnika, a właściwie nic ci nie tłumaczyłem. Rysowałem każdym słowem, moja mała, trochę słońca w środku listopada, a właściwie niczego ci nie narysowałem. Teraz wiesz, moja piękna, miła i droga, jak trudny nasz język, jak brakuje słowa. A teraz pozostańmy w tematyce wierszy miłosnych. Maj do tego nastraja szczególnie. I oto makatka oderwana od ziemi. Cisza taka, że słychać, jak otwiera się twa powieka. Popatrz, zaczęło się trzęsienie powietrza, a może to nasze szczęście idzie po drabinie Jakuba do nieba. Wizyta. Pod dobrą datą majster nas odwiedził, do kranu przystał się czule. Asystowaliśmy nieśmiało, czekając, aż przekręci kurek. Kluczem francuskim do nas mówił i drętwa była jego mowa, lecz trzeba stwierdzić, że zrobił swoje, z kranu pociekła woda. Tu się zaczęła jego śpiewka, fałszywie brzmiała od początku. Szepnęłaś cicho mi do ucha. Teraz pewnie skórę z nas zedrze. Uspokajałem cię jak mogłem. Po co mu, Mario, nasza skóra? I drodzy państwo, posłuchajcie teraz. Maj szaleje za oknem, więc my posłuchamy makatki szalonej. Muzyka.
Wychodzi do każdego pociągu z żółtym uśmiechem nadziei. Liczy wagony dobrego i złego od zimy do późnej jesieni. Liczy wagony dobrego i złego od zimy do późnej jesieni. Mówią, że od niej uciekł na żelaznym kogucie. Kogut zawiał na odlotnej, nikt go więcej nie spotkał. Kogut zawiał na odlotnej, nikt go więcej nie spotkał. Więc kłóci się w niej światło dzienne z nocnych, jak dobre stare wino z cierpkim octem. Jak dobre stare wino z cierpkim octem. La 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 la. Drzewa w ogrodzie gruszki szaleństwa ktoś strąca. Czy tylko z drzewa w ogrodzie gruszki szaleństwa ktoś strąca? Chodzi do każdego pociągu z żółtym uśmiechem nadziei. Liczy wagony dobrego i złego od zimy do późnej jesieni. Liczy wagony dobrego i złego od zimy do późnej jesieni. Maria Zielna. Maria z Zielnikiem, Maria z Zielnika rodem wzięta, zielona chodzi z nią sukienka, ogród się cały do niej łasi, nawet zarozumiały jaśń. Każdy liść z liściem gra tu zielone, każdy liść zielony lata płomień. Wśród ziół, co leczą nasze stopy, idziemy w lato zanurzeni, łąka przez trawy biczowana, od krwi, od rosy wciąż się mieni. Maria tylko zielone oczy mruży, Maria zielone światło mej podróży. Maria senna. W koszulce snu bezbronnej, która na żaden guzik nie zapięta, płyniesz na tratwie naszego łóżka z busolą zmęczonego serca. Wszystkie twe dzienne sprawy tratwy się uczepiły, jeszcze nie mają śmiałości, jeszcze nie mają siły, by skoczyć do gardła. Lecz marszczą się nagle w fale pościeli, trwa nieznaczny przypływ dnia. Wychodzisz wtedy naprzeciwko, dzień w dzień powtarza się ta gra, do upadłego, aż do upadłego. W ramach portretów kobiecych kilimiarka z Radziszowa. Na Krosnach utkała i męża, i syna, mieszkają z nią w domu tylko na kilimach. Mąż jest zwyczajny, nawet da się lubić, podobno nie pije i jest małomówny. Syn z miękkiej wełny sandał ma niepewny, zejść się boi ze ściany, nogą dotknąć ziemi. Lecz ona czeka, krąży przy Krosnach, już bardzo zmęczona, tka od niepamięci list do swego Boga. Kobieta czyta list. Kobieta czyta list wszystkimi wargami i słów z listu w sobie nie może utrzymać. Wymykają się sycząc i szeleszcząc. Kobieta jest całkiem nieszczęśliwa. Bo słychać z listu, że kończy się jesień, a zaczyna straszna zima. Bo widać z listu, że ktoś pisał prawdę. Kobieta jest całkiem siwa. A teraz makatka z aniołem.
twarzy twej rumieńce, jakbyś był uduchowiony przez gruźlicę płuc, a dobroć twą nieziemską zamykasz na niebieski klucz. Zamykasz na niebieski klucz. Najczęściej można spotkać cię nad przepaścią lukrowaną, gdy przez dziurawą kładkę przeprowadzasz twoje dzieci. Najczęściej można spotkać cię nad przepaścią lukrowaną, gdy przez dziurawą kładkę przeprowadzasz twoje dzieci. Nocą może chciałbyś oderwać się od ściany, ale jedno skrzydło puść ci przedziurami, więc zostajesz z nami na wieki. Najczęściej można spotkać cię nad przepaścią lukrowaną, gdy przez dziurawą kładkę przeprowadzasz twoje dzieci. Najczęściej można spotkać cię nad przepaścią lukrowaną, gdy przez dziurawą kładkę przeprowadzasz twoje dzieci. Przeprowadzasz. Muszę się upewniać nad twym łóżeczkiem, czy aby naprawdę jesteś. A teraz wiersz, pomogą mi przyjaciele i będzie to wiersz z synem w oknie. Tutaj krótka właśnie zmiana, multi-instrumentalista Roman. Tym razem przy fortepianie, proszę państwa. Jego kompozycja, Romana. A wiersz nosi tytuł Synem w oknie. Patrzymy wspólnie na ten sam orzeł włoski, jak słońce zawiązuje mu zielone w koronie loki. Widzimy razem tę samą łąkę, na której czas chwilowo zamknął się w poziomkę. Lecz ja powoli wyprowadzam się z tej zieleni. Nas znowu Krzysztof z Romanem i utwór, wiersz Obudź się, kompozycja.
sobie fotograf, nie myśli byle co. Do rany cię przyłożyć, do zdjęcia iść z tobą. Niech sobie fotograf, nie myśli byle co. Wiersze, nawet te bez rymu, o tobie rozmawiać w kolejce, o gruszki dla ciebie jabłka zrywać, studnie kopać w skalę, wiadro wody wylać, może się obudzić. Dla ciebie jabłka zrywać, studnie kopać w skalę, wiadro wody wylać, może się obudzić. Dlatego teraz będzie dedykacja. Proszę Państwa, na sali jest moja koleżanka ze studiów. Dedykuję ten wiersz pani Annie, z którą studiowałem lata temu. Nie będziemy się przyznawiać, ile lat temu. I oto wiersz nawiązujący do studenckich moich czasów. Nosi tytuł Za zakrętem. W tej uliczce gasłaś za zakrętem, tam inny świat rozpychał się łokciami. Ja byłem jeszcze gorącym studentem, ty już patrzyłaś z góry, o pani. Przecież nie można tak zniknąć za zakrętem i nie obejrzeć się choćby za siebie. Ubrany byłem w tę studencką gębę. Tobie Paryż śnił się, no może Wiedeń. I wróciłem studencki do akademika, posyłając powódkę kolegę z pokoju. Odchodziłaś kieliszek po kieliszku. Chłodniałem powoli, daję pani słowo honoru. Ale nagle sąsiad puścił czarną płytę, taką mocną, bo był już na czwartym roku. Wódka ostro wrzynała się w gardło. Ty zabrałaś wszystko, nawet święty spokój. I w podobnych, dramatycznych, pozostańmy układach, mieli jakiejś takiej atmosferze, wiersz płonął listy. Pogrzebacz ostatni listy czytał, długim nosem grzebał w popiele. I latały w powietrzu nadpalone słowa. Czy coś jeszcze znaczyły? Sam nie wiem. Tylko przybądź na dworzec, proszę. A dworzec już był całkiem zwęglony. I godzina pociągu na popiół spalona. Płatki listów fruwały, jak czarne anioły. I znowu wróćmy jeszcze do czasów studenckich, ale to już jakby wspomnienie, ja nie wiem. Było nawet lata temu. Właściwie chciałbym taki wiersz przeczytać teraz z tramwaju. Został im tramwaj, siódemka chyba, tulą się do siebie na przednim pomoście. Ona nic nie mówi, bo jest szczęśliwa. Motorniczy wiezie ich miłość na oślep. Wracając z wykładu z ekonomii, on kwiat jej kupił, bukiet kaczeńców, w nim parę listków nadziei. Ile jeszcze przejadą przystanków, zanim wysiądą po latach przed swym mieszkaniem M3 lub M4. I ostatni z tego cyklu wiersz o takich dramatycznych troszeczkę momentach, bo i takie są w naszym życiu. Tych dwoje na balkonie. Tych dwoje na balkonie jak na scenie, jak na wielkiej scenie obrotowej.
a pod balkonem miasteczko wystawia im swe świadectwo. Płyną przez górskie powietrze, jakby szukali się jeszcze. Ona w szaleństwie go zaklina, że to nie jej, nie jego wina. On w przewiewnej koszuli wzdycha i do gwiazd się tuli. Stoją na dwóch biegunach, między nimi pęknięta struna. Kiedyś grał jej pod balkonem serenady całkiem księżycowe. Ona była w letniej sukience, nie potrzebowała nic więcej. Dziś tych dwoje na balkonie jak na wielkiej scenie obrotowej, a pod balkonem miasteczko wystawia im złe świadectwo. Lecz tak sierpniowo na balkonie, że to chyba nie może być koniec. I jeżeli można prosić moich przyjaciół, kompozycja lidera zespołu Krzysia Myszkowskiego, po strunach idę do nieba. Jedno życie, moje życie, jedno życie mam. I dlatego, droga biedo, jakoś ciebie pcham. Jedno życie, moje życie, jedno życie mam. I dlatego, siostro biedo, na gitarze gram. W strunach idę do nieba, świadkiem mi stary plus. Jeszcze sobie śpiewam do słońca bliżej już. Śpiewam na zielonej łące lub pod namiotem wczuć. Czasem dajemy koncert, ja i ten stary blues. W strunach idę do nieba, świadkiem mi stary blues. I jeszcze sobie śpiewam do słońca bliżej już. I ten stary blues. Jedną kieszeń, pustą kieszeń, jedną kieszeń mam. Kublem moim biały obłok, więc nie jestem sam. Jedną panią, piękną panią, jedną panią znam. Często do niej się uśmiecham, już nie będę sam. Troszkę bardziej zabawne, troszkę takie przekorne. Zacznę od antyfony do Anioła Stróża. Powstała dość dawno temu, ale trudno, taki kącik retro. Muszą być i starsze wiersze. Aniele błękitny, stróżu mój z paskiem pod brodą, ty zawsze przy mnie stój, choć skrzydła schowałeś w raportówce. Latem, zimą i jesienią deptaj mi po piętach, niech zawsze me ułomne ciało czuję twój wzrok jasny. Nie pozwól jechać mi na stopniach, ani wychylać się za bardzo. Gdybym krzywdził sierotę, wpłyń na mnie łagodną perswazją. Twój uśmiech nie z tego świata jakże mi potrzebny, bo dzięki niemu pewniej przechodzę przez ulicę. A
rano, we dnie oraz w nocy. Bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż broń ciała mego i zaprowadź mnie na posterunek w razie czego. Ten wiersz miał problemy w tamtych czasach, kiedy powstał, nie muszę się wkładać. Ale ciekawe, bo mój kolega, który pracował w takim piśmie jakimś, jeszcze jeździłem wtedy z Wojtkiem Belonem i z Wolną Grupą Bukowina. I kolega pracował w Krośnie w jakimś takim piśmie, właśnie nie wiem, czy milicyjnym, czy jakimś. I wziął ten wiersz i dał na pierwszą stronę na dzień milicjanta i wyleczał z pracy niestety. A teraz Antyfona do kiełbasy zwyczajnie i znowu kończy greto. Lata, nie 70, właściwie 60. Dedykowany Jerzemu Gizelli, to poeta z Krakowa, który teraz jest w Stanach Zjednoczonych. Szalony poeta. Zrobiliśmy nawet kiedyś zawody. Dlaczego dedykacja Gizelli? Kiedyś umówiliśmy się, właściwie on nawet zaproponował swoje. Adam, jeszcze oczywiście mieszkałem w Żaków, w domu studenckim w Krakowie. I zawody. Kto napisze lepszy wiersz o kiełbasie? No i o skrzynkę piwa chyba założyliśmy się. I sam Jurek, który przyniósł ten wiersz, swój o kiełbasie, uznał, że jednak ja wygrałem i przyniósł skrzynkę piwa i kiełbasę też ja przyniosłem. I oto Antyfona do kiełbasy zwyczajnej. Pocieszycielko nasza, przekrwionym wzrokiem wodząca nas na sznurku, Matko Bolesna powieszona dla nas i za nas na haku. Górą mięsa różnego wszystkich zwierząt stanie jadki, patronko wszystkich rzeźni z bielmem tłuszczu na oku. Lubimy cię zwłaszcza na dużej przerwie, gdy z chleba naszego powszedniego język wystawiasz czerwony. Nasze szczęki zaciskają się wtedy kurczowo, tak bardzo cię kochamy, że pełnymi ustami chwalimy rzeźnika. A gdy przyjdzie nam stanąć po ciebie w kolejce pełnej po brzegi, myślimy o panowaniu. A cena jej 44. Poeta ma takie szczęście, że pieniądze się go nie trzymają. Dlatego od czasu do czasu pisze o pieniądzach. Kiedyś napisałem dłuższy wiersz o pieniądzach, ale myślę, że ten dłuższy nie będę dzisiaj czytał. Przeczytam krótszy. No, powstał troszkę później, a brzmi on w ten sposób. Dobrze nam. Banknoty coraz tańsze, teraz Chopin za 5000 i jeszcze z nutami, więc nic, tylko cienko śpiewać. Stukaj po torach, do mnie list, wtedy naprawdę nie wyjedziesz cała. Niech będzie w nim lokomotywy gwizd, tylko to zrób, jeszcze dla mnie mała. Wystukaj po torach, do mnie list, choćby w alfabecie Morsa. Moja ulica jeszcze twardo śpi, jeśli tak chcesz. Liście zostań. A mogliśmy mała razem łąką iść, świt witać po kolana w rosie. A mogliśmy mała razem piwo pić, dom nasz zamienić na stopocie. A mogliśmy mała konie kraść z niebieskiego boskiego pastwiska. A mogliśmy mała w środku lata zbudować słoneczną przystań.
Napisz od serca do mnie list i zamieszkaj w tym liście cała. Niech śmiechu dużo będzie w nim, obiecaj mi to dzisiaj mała. Napisz od serca do mnie list, lecz proszę nie wysyłaj go nigdy. W szufladzie zamknij go na klucz, niech czeka wciąż lepszych dni. A mogliśmy mała razem łąką iść, świt witać po kolana prosi. A mogliśmy mała razem piwo pić, dom nasz zamienić na stopocie. A mogliśmy mała konie graść z niebieskiego boskiego pastwiska. A mogliśmy mała w środku lata zbudować słoneczną przystań. Ironiczno-satyrycznych. Proszę Państwa, cykl wierszy. Napisałem taki cykl pod tytułem Papskie gadanie. Dużo tych utworów, gdzieś po 20, ale przeczytam tylko 3. Powstały, w każdym razie znajdą się w jednej z moich książek i po prostu zaczniemy od Papskiego gadania, tytułowego wiersza. Gadała raz baba do obrazu, bo dziad nie miał czasu, siał po polach strach oraz sztuczny nawóz. A na obrazie w ramkach złotych był pejzaż coś jakby włoski i palmy na zamówienie podskakiwały z radości. Babę to rozczuliło, zebrała z chałupy wszystkie oszczędności i na motorowerze marki Komar wyjechała na zawsze ze swej rodzinnej wioski. Dziad wrócił z pola, popatrzył tylko na obraz i nie powiedział ni słowa. Taka była ich ostatnia. Miała baba magistra. Baba ma magistra, świeżutko upieczony. Przywiozła go w plecaku aż z samej Warszawy. Pana widać z daleka, je kurczaki i golonkę, a przy obiedzie nawet nie chrząknie. Przychodzą sąsiedzi, patrzą, dotykają. Nadziwić się nie mogą, że to akademickie ciało. A gada gładziutko. Słuchać można godzinami. Tylko za dużo w tym Picassów i jakichś tam Modiglianich. Szklarni się nie przyda, bo skończył historię sztuki, ale mimo wszystko nie jest całkiem głupi. Ceni drani koniaki, lubi Franca Kawkę i bimbru się chwyci, gdy już tamtych braknie. Miała baba magistra, ale od niej uciekł. Musiała mu się w głowie od nauki przewrócić. Baby poszły na piwo. Jakoś tak było piwnie, baba na babę kiwnie i już idą do gospody, nie za wysokie im schody. Wzięły sobie jasne okocimskie i poprawiły żywcem. Pierwsza, drugą i trzecią poczęstowała sportem, więc na drugie danie poszedł ciężki porter. Potem były korki sera i jajko z kawiorem, a do domu wróciły już późnym wieczorem. Pewnie do dzisiaj w gospodzie by siedziały, lecz bufetową w wieczorówce czekał ważny egzamin. Ciągnęła babę robota. Kupiła baba sokowirówkę i już wiruje białko z żółtkiem. To jest taka babska próba. Zobaczymy, czy się uda. Wirówka ładna z wyglądu, trzeba ją włączyć do prądu. Jak się rozkręci, to wam pokażę, bo jest z epoki marzeń.
Ruszyła maszyna, chałupce wywija i kręci się, kręci koło za kołem. Nagle pisk baba wryk przestała zajmować się i rosołem. Wciągnęła szalenie babę ta robota. Najpierw kawał fartucha, a potem żabota. Już babie z wirówki wystają buty. XX wiek jest bardzo okrutny. Nie będzie już baba robić żadnych soków i chłop wreszcie będzie miał święty spokój. A teraz, proszę Państwa, wchodzimy do jesieni. Dwa kroki do jesieni, ale będzie też wódka żytnia i coś wisi w powietrzu. Trzy utwory moich przyjaciół, kompozycje. Proszę bardzo. Dzień już krótszy, o krok burmistrza głupi Gienek z lipą znowu gada. Nad rzeką stoi miejscowy Heraklit. Ziemia nosi jeszcze sąsiada. Panna z dzieckiem szuka ojca w lesie. Tu w miasteczku wszyscy się znamy. Sąsiad dostał list aż z Ameryki, a piekarz jest znowu pijany. Czasem koń, wielki wóz przeciągnie po niebie. Czasem pies poskarży się do księżyca. Czasem góra pochyli się nad tobą, czasem wiatr na trawie zagra bluesa. Przez miasteczko nie da się na skróty, przez miasteczko trzeba przejść rynkiem. Tu cię zaraz wezmą na języki, bo tu każdy jest coś komuś winien. Dzień krótszy o dwa kroki burmistrza i jesień z gór schodzi po leszczynach. Powoli zapada w sen zimowy razem ze swym bluesem Muszyna. Czasem koń, wielki wóz przeciągnie po niebie. Czasem pies poskarży się do księżyca. Czasem góra pochyli się nad tobą. Czasem wiatr na trawie zagra bluesa. Thank you.
wisi nad nami, wisieczy Robaczywego. Kto cię skazał na robaka w środku lata? Kto wymyślił te tortury już na drzewie? Chorobliwie rumiane dojrzewasz w okresie międzywojennym, połączone pępowiną gałęzi. Ale już za chwilę drzewo natchnione wiatrem wyrzeknie się ciebie, upadniesz jak inne niedaleko od jabłoni, a robak twój gość nieproszony w chwili sytości i samouwielbienia będzie szeptał. Jesteś ze mną chore, lecz jakże dzięki mnie wzbogaciło się twe życie wewnętrzne. Uwierzysz mu, chcąc nie chcąc. Bóg zamyka się przed nami w pokoiku na poddaszu. Karty rozkłada na stole i długo wpatruje się w pasjans świata. Czasem wygląda nawet, jakby drzemał. A on patrzy i patrzy cierpliwie, powstrzymując się resztkami sił, żeby tego wszystkiego tak nagle nie skończyć. Rozliczysz mnie, Panie. Ze słabości mojej rozliczysz mnie, Panie, z błądzeń moich i tych dróg na skróty, bo o drogę nigdy nie pytałem, buty niosły same, nie zawsze pokorne, nie trzymały mnie nawet szalone sznurówki. Z małości mojej rozliczysz mnie, Panie, że cieszyłem się nad trawy pochylony piórkiem i że chciałem czasem nad ranem złowić w wiersz puszczoną przez Ciebie jaskółkę. I z kielicha rozliczysz mnie, Panie, z tych dymiących jasną pianą kufli, kiedy w głowie mej kilka było planet, a ja chciałem to przed Tobą ukryć. Z wszystkich grzechów rozliczysz mnie, Panie, na wieki wieków. Amen. Moja chwila. Trwaj jeszcze moja chwilo we wszechświecie. Niech gwiazdy mnie okadzą solą i kosmicznym pieprzem. Niech chichocze nad ranem niebo pełne od księżyca. Niech zważy się niepomyślny wiatr w gwiazdozbiorze wagi, a potem do lamusa niech daje szusa. Trwaj moja chwilo, bo jesteś tak krótka, że głupieje ze szczęścia. Pierwsza część tryptyku, mężczyzna przed pięćdziesiątką.
Mężczyzna przed 50 częściej patrzy w okno. Pewnie widzi jeszcze lato, które gdzieś odeszło. Mężczyzna przed 50 w podróż by się wybrał, może gdzieś daleko, lecz jeszcze tak do końca nie wie, jak się spakować i co wziąć w drogę. Na razie go nosi, dorobił się na tyle, że 50 wódki zamawia bez mrugnięcia powiek. Proszę Państwa, i poproszę, jeżeli moi przyjaciele będą tak dobrzy, żeby... A ja bez Ciebie. Jak niebo bezchmurne, które traci błękit. Ja bez Ciebie niczym nad przepaścią i choć gwiazdy liczę, trudno będzie zasnąć. Ja bez Ciebie jak pień powalony i jeszcze słyszę tylko ziemi straszny skowy. Bez Ciebie jak księżyc bez nocy i nikt snu nie zsyła na zmęczone oczy. Jak wiadro bez wody, jak śliwka bez pestki, bez poręczy schody. Bez Ciebie niczym kwiat bez rosy, listy Twe są czarne, zwłaszcza po północy. Bez Ciebie jak drzewo bez liści, jednak znów nie zasnę już. Już mi się nie przyśnisz.
ze mnie, co się jutro stanie. Sen przyjść nie chce miła, znów piąta nad ranem. Najnowszych utworów, miniaturki poetyckie jeszcze w rękopisie, ponieważ jeszcze nigdzie nie publikowałem je. Dlatego proszę Państwa, posłuchajcie teraz tych wierszy. Pociąg dłużej zamyślił się na małej stacji. Być może chce mu się wagarów. Ostatni wagon aż ciągnie do lasu. Dom nasz nareszcie obrósł w piórka. Dzisiaj pod balkonem zamieszkała jaskółka. Kiedy idę z tobą przez most wiosną, rzeka nagle wychodzi z brzegów. Może jest zazdrosna. Wiersz, który chcę dzisiaj dedykować Kasi. Herbata w barze dworcowym nie zgadza się z żadnym rozkładem jazdy. Jest gorzka. Zbyt gorąco przeżywa twój wyjazd. I może jeszcze taka króciutka miniaturka. Balkon prowadzi życie trochę oderwane od ziemi. Proszę Państwa, jeżeli chcecie jakąś pamiątkę z tego wieczoru, to jest kilka tomików tam przy wejściu, kilka kaset. A teraz, proszę Państwa, Czarny Blues. Zresztą, przepraszam, bo właściwie to miała być niespodzianka. Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie. Może mnie odwiedzisz. Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie. Może mnie odwiedzisz. Czemu cię nie ma na odległość ręki? Czemu mówimy do siebie listami? Gdy ci to śpiewam, u mnie pełnia lata. Gdy to usłyszysz, będzie środek zimy. Czemu się budzę o czwartej nad ranem? Włosy twoje próbuję ugłaskać, lecz nigdzie nie ma twoich włosów. Jest tylko blada nocna lampka, łysa śpiewaczka. Śpiewamy bluesa, bo czwarta nad ranem. Tak cicho, żeby nie zbudzić sąsiadów. Czajnik z gwizdkiem świruje na gazie. Myślałby kto, że rodem z Manhattan. Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie. Może mnie odwiedzi.
czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzi. Herbata czarna myśli rozjaśnia, a list twój sam się czyta, że można go śpiewać za oknem mruczą bluesa. Ten z mariackiej wieży, jego trąbka jak księżyc biegnie nad topolą, nigdzie się jej nie spieszy. Już piąta. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzi.